jk'eyetik, pero Dios ya skoltaytik bahel. Amén. K'opontik Dios. Jtatik Dios, te ay ta ch'ulchan ya jtatik ta halel ach'ulbihil ta ora ini ta skuenta sbihil Kajwal Jesús. Ya xnohpojotik ta atojol ta ora ini, ta yalel wokol, ta sbin ut'il stahix yorahil te ya xjajchonkotik ta snopel te ach'ul k'ope. Pero te bin ya jk'ambat, Jtat, ja' te ya akoltayonkotik sok te kermanotak te jaytuhl te leyil ayonixkotik y te mach'a ya to xtal yak awa'bon sp'ijil jolkotik, ko'tankotik sok sbuj ko'tankotik ta snopel ta ya'iyel te ach'ul k'ope. K'ejame bahel spisil bin ya slo'lob jpensarkotik, sino que junuk ko'tankotik ya jnopbatkotik te ach'ul k'op. Ja' y k'ahk'al ini ja' jk'op ta atojol, Jtat, muk' Diosat. Ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén. Amén y amén. Gloria sea al Señor. Xu' ya ataj alugarik, amados hermanos, hermanos de la alabanza, danza, pueden tomar su lugar. Amén. Ya jnoptik bahel jich te sk'op Dios, ja' sakubel k'inal, Diosuk ya skoltayotik, kermanotak, melel la jkal te naxe ma ba ts'akalotik bahem te kermanotaktik ta snopel te sk'op te Diose, pero wokolyal Dios, amado hermano, te la ya'botik tiempo ejuk te ya jnoptik te jo'otik te le' ayotik ta ora ini. Yakon ta yilel te naxe, amado hermano, te bayel sk'oblal te ya jlejtik te Jesús. Ma ba yu'unuk ch'ayem, sino que ja' te jo'otik ya xnohpijotik ta stojol te Jesús te xchihe. Ay bayel vuelta wan ya jojk'obetik, pero bin ut'il a te ya jlej jo'on te Jesús te xchihe. Hermanos, jich pasel ya sk'an te jo'otik te pueblo te ay jnecesidatik te ya xnohpijotik talel ta stojol te Kajwaltike. Melel ya kiltik, amado hermano, te kuxinel ta sba te balumilal lom bayel bin ay te a. La kilbel te jun jp'al k'op te ta Antiguo Testamento ayal, ay la jun chamel xchi. Te bayel ya stsakotik a te ta jich tiempo, k'alal ya xtal te chamel ya xk'oht ta sbak'etal o ta skuxlejal te jtul winik o te jtul ants, ja' te bin ut'il te mero mel-o'tantik sba te xchihe. Como ja' la te chamele ya la xtal, te k'alal ya stsakot te winike te antse ya la xjajch ta, ya jich te bit'il muk'ul chin, jich wan ya kaltik. Te bin ut'il ya xjuhch' bahel, ya xmuk'ub bahel te chine o te chamele, ya sta yorahil ya te ya xluj ba jkohel te sbak'etale. Te bin ut'il te k'alal te ay ley yu'unik te ta jich tiempoe, te k'alal ya la xchiknaj te winik o te ants te ayix te chamel ta sbak'etale, y te bin la ja' te ya yich' pasbeyele, ja' te bin ut'il ya la yich' k'ejel o ya yich' pasel apartar ta stojol te yantik ants winike. Ma ba ya x-ak'bot jokintik o ma ba ya x-ak'bot ta yohlil te puebloe, como ayix chamel xchi. Como ijlubtik la sba, o sea, yan wan yilel a te chamel te ya stsakotike. Te ja' sbihil te chamele ja' te lepra, hermanos. Te lepra te k'alal ya xjul ta stojol te winike, te antse, ja' te bit'il mero ya la xlujbaj te sbak'etale, ya xlujbaj te snuhkulele, o ya xk'a' bit'il ta halel ta tseltal k'op te mach'a ya stsakot a te ta leprae. Pero ya kiltik, amado hermano, te ya xbohotik ta banti ta diccionario bin a te lepra te xchihe. Ja' la jun infección crónica ta skuxlejal te ants winike, ja' jun infección tulan, tulan infección te ya xtale te xchihe. Te ay nix ya yalik ejuk te sbihile ja' la te Hansen te xchi, que prevalece en ciertas partes del mundo. Ay to banti ay ta a'iyel ta ora ini, amado hermano. Pero te ya kiltik te yan definicione ya yal, ja' jun chamel ya xtal ta stojol ta spisil te ants winik te ay stajoj smulike te xchihe. Como te la jkaltik te k'alal ya la xtal te chamel y ya stsakotik o ya stsakot a te ants winike, ya la yich' pasel apartar te xchihe. Ya spas apartar a te ta puebloe. Ay la jun lugar especial te banti stsoboj sbahik ejuk te mach'a nojelik a te ta chamele o te tsaktiklanbilik a te ta chamele. Jun nax ayi, como yatinejix te chamele, mayuk bi, o sea, mayukix binti ay. Ja' jun ayikix ejuk, ay jun pueblo, ay jun lugar chahpanbil. Ay aka'iy te ya yalike, amado hermano, te bin ut'il ya la x-a'bot te swe'el yuch'elike, ma la ba ya x-ochix bahel te winik ants, ya xbajt yak' entregar te we'elil. Ay la bit'il ya slejik bin ut'il ya ya'be bahel te swe'elik te mach'a ayik ta chamele, como ya la xhu' ta ya katintik o ya stsakotik ejuk te chamele. Es contagioso la lepra. Pero, amado hermano, na'a awa'iy te lepra ya spasat apartar del pueblo te xchihe. Ya spasat apartar en un lugar xchi, como ay lugar especial yu'un. Pero ya kiltik ejuk, amado hermano, te ta stiempohil te ayotik ta ora ini te lepra, ja' nix sk'oblal ejuk te bin ut'il te ay ya stsakotik te mulile. Te ya kiltik ta ora ini, amado hermano, te lepra ta tiempo actual ta jkuxlejaltik como ayotikix ta stojol te Diose, te lepra te repente ya xhu' ya stsakotike, kermanotak, ja' te ay ya xyajlotik a te ta spasel te mulile. Como ya kiltik, amado hermano, Bayel vuelta la jkalix y ma jna' teme jich ak'ojem ta awo'tanik. Te k'alal ma to ba apasoj a te mulile, cuando todavía no hemos pecado, amado hermano, como que algo nos incita, pasa, pasa, xchi te ak'oblal ta spasel te binti ana'ojix te ma lekuke. Awa'iyejix, anopojix, awich'beyix jalbeyel te ma la lekuk ta pasele. Pero te pukuje, amado hermano, tan astuto, lom p'ij ejuk te pukuje. Te bin ta yal, ma bin ay a tsakaj p'ijuk, ma bin ay a we'an, ma bin ay a uch'a, ma bin ay a pika, ma bin ay a pasa, xchi te pukuje. Pero k'alal laj apasix a, amado hermano, k'alal laj jpastikix a te mulile, ja' nix te mismo pukuje, y ya me xbajat ta templo. Ilawil te bin a te la apase, y ya me xk'ayojinat, y ya me awal sk'op Dios, y ya me awak' aba ta abatinel ta stojol Dios, ya me xbajat ta snopel sk'op Dios, xchi me ta k'op xajol. Pero bin ya xk'ot ta pasel te k'alal jich ya xk'opoj te pukuj ta jtojoltike, amado hermano. Ja' te bin ut'il melel nix a. La jpasix te bintik chopole, la jpasix te bintik ma lekuke, ja' lek te ma ba ya xbonix ta templo, xchi me ya xjajchotik, amado hermano. Pero te bin a te yak ta k'ohel ta pasele, ja' te bit'il ja' nix te mismo lepra o te mismo pecado laj awatinix y yakix spasbelat apartar ta stojol te Diose. Ma jna' teme xchiknaj, amado hermano. En tiempos atrás era lepra, les pegaba a los humanos, al ser humano, y dice que era horrible la lepra. Y agarraban a las personas contaminadas y lo apartaban. Se apartaban del pueblo, se apartaban de una ciudad. Era un pueblo especial para los leprosos, amado hermano. Pero ay, te ya kiltik ta ora ini hay una comparación en tiempo actual, amado hermano. Cuando un hombre y una mujer, hijo de Dios, está en las cosas de Dios, el enemigo ya xtal, ya spajat incitar. Pasa y pasa y pasa, k'alal apasix, ma me xch'ay ta awo'tan. Aún más en Santa Cena, amado hermano, te k'alal ya xtalotik ta stojol te Dios, ta smesa te Kajwaltike, te pukuje ya xtal. Ma me xatsak te smesa Kajwaltike, na'a me te bin a te la apase, xchi. Ma jna' teme jich ya xtal ta apensarike, ma me xch'ay ta awo'tan te ilinate. Ma me xch'ay ta awo'tan te bin a te la apase. Eso es uno. Pero ay bayel vuelta te pukuje ya xtal. Ilaj awil a in hermanoe. Mero ya xk'opon Dios, ya sna' yalel sk'op Dios, ya xk'ayojin. Pero ilawil te ya'tele, ya ya'bat apas juzgar te yane. Y bi yu'un te jich ya ya'bat apase, yu'un ma ba ya xnojpijat ejuk ek a te ta stojol te Diose. Pero sin darte cuenta, amado hermano, nok'o spasbelat apartar ta stojol te Diose. Pero ya kiltik bahel, amado hermano, ta ora nax te, híjoles, kiltik teme ya xk'ax ku'untik li'e mele. Ja' yu'un la jkalbe sbijil te jtematik ja' sakube k'inal ini, jlejtik te Jesús. Jlejtik te Jesús. Aclaro, hermanos, ma me yu'unuk ch'ayem te Jesús, sino al contrario, li' ayi, pero jo'otik ya sk'an ya xtalotik ta stojol, amado hermano. Jo'otik te necesitado ayotike, kermanotak, te ya sk'an te ya xtalotik ta slejel te Jesús. Akal ma ba ch'ayem. Porque li' ay ta koliltike, ma ba ya kawil, pero li' ayi, amado hermano, ta skuenta te ch'ul espíritu. Pero te jtematik la jkalbe jlejtik Jesús. Bi yu'un te jich la jkal te ya jlejtik te Jesús te xchije, li' ya kiltik ta Mateo 8:1, jich ya yal, amado hermano, te kiltik bin k'ot ta pasel tey a. K'alal koj tal ta wits te Jesús, bayel ants winiketik t'unot yu'un, xchi. Te Jesús, amado hermano, ayik baem ta jun muk'ul wits te ya xchiknaj ta sch'ul sjun te Diose. Moem ta wits, bajt ta sk'oponel Dios te Kajwaltik Jesús. Y k'alal, amado hermano, ya yal te sk'op te Diose. K'alal ya yal te sk'op te Diose, k'alal laj koj talel, yak ta koel talel te Jesús. Después de que la sk'oponix te Diose, después de que la spas encuentro sok te state, amado hermano, te ants winike la yil y la st'un te xchije. Bi yu'un te la st'uno, bi yu'un te t'unot te Jesús, bi yu'un te ants winik la st'un bahel te Jesuse. Porque, amado hermano, ja' jun pueblo te lom bayel te snecesidade. Ja' jun pueblo, amado hermano, te ay necesidad ta skuxlejalik, ja' yu'un k'alal la yilik te mach'a ya sna'ik te ja' ya yak' te bendiciones, la st'unik bahel te xchije. Cuando descendió Jesús del monte, le seguía mucha gente. Pero ta verso 2, amado hermano, ja' yal te ya yal: Y he aquí vino un leproso y se postró ante él, xchi. K'alal koj talel te Jesús, bayel ta tuhl ants winiketik la st'unik bahel te Jesuse, xchi. Pero, xchi te ta verso 2 ya yal, talaj tuhl winik te tsakbil a te ta k'a'el chamel te xchije. Y bin la spas te winike. Y se postró, xchi, ante él, xchi. Hermanos, te winik te jalbil sk'oblal, como tsakbil a te ta chamel, ay ta jun lugar te jichuke. Él debería de estar en el lugar, en el pueblo de los leprosos, amado hermano. Pero ya kiltik te sk'op te Diose, la yil te Jesús koj talele, amado hermano, ta banti muk'ul wits. Y bin la spas te winik te leprosoe, te tsakbil a te ta k'a'el chamele, talaj ta stojol te Jesús te xchie. Talaj, bin y bin tal spas. Ma'uk nax a ya xba kil te mach'a yalike, bi yu'un a me bayel la stsob ants winike, ma ba xchi, no fue de chismoso, amado hermano. Te hombre leproso ma ba tal spas averiguar mach'a a te mero uts ants winik stsoboje, ma'uk, amado hermano. Según te ya yal te sk'op te Diose, tal yich' ta muk', porque ya yal, y se postró ante él te xchi. Pero escuche, amado hermano, ¿quién es el que se vino a postrar? Un hombre que debería de estar allá en el lugar que le corresponde, allá en el lugar de los enfermos, amado hermano. Pero este hombre se puso pilas, ja' winik ini la p'ij la yak' sba. Ja' winik ini, amado hermano, ma jna'tik bin a te tijbot tal yo'tan yu'une, amado hermano, porque tal ta stojol te Jesús. Ma ba yu'unuk ch'ayem te Jesús, pero ja' te mach'a ay snecesidade, amado hermano, ja' te ya sk'an ya xtal ta stojol te Jesús. Ay bayel buelta kat, ma kuxul te Kajwaltike, te kuxuluke ma'yukon ta wokol. Pero jayeb buelta la alejix, amado hermano. Jayeb buelta la jtalix jlejtik, talix jlejtik o la jk'opontikix, amado hermano. Li' ay te Jesús ta koliltik, la jna'ojtikix, amado hermano. ¿Cuántos saben que Jesús está aquí? Jna'ojtikix, amado hermano, que Dios está aquí en medio de nosotros, que no lo vemos, pero por medio de su Santo Espíritu está aquí, amado hermano. Pero k'alal bin ora ya xtal te ay te chamele, ay te k'a'el chamel ta stojol te leproso winike, amado hermano, ilawil, tal sle stukel. ¿Debería o no debería? Según te ley yu'unik ta jich tiempoe, ma ba permitido ay te ya xtal, melel bayel ants winiketik te ya spas contagiar. Pero eso no le importó. Él no le importó, amado hermano, sino que tal te mach'a ay ta chamele, tal spajkan sba ta lum. Y se vino a postrar. ¿Cómo es postrar, hermanos? Bin yilel te ya yal te sk'op te Diose, tal spajkan sba ta lum, ta ye'tal yok. Ma ba tal tek'el, Kajwal, ya bal ak'an ya akoltayon, ma ba xchi. Ya ya'iy te snecesidade, ya yil te sbak'etal te k'ux obol sba, te bit'il k'a'em te sbak'etal ta skaj te chamele, amado hermano. Ya kiltik tal la spajkan sba ta ye'tal yok te Kajwaltike. Por la necesidad que él tenía, que él sentía. No le importó qué decían los demás. Aunque él no estaba permitido el acercarse a una multitud debido a su enfermedad. Ay aka'y te ya yalike, ya la xchukik te ch'in campana. Como yu'un laj te k'alal ya ay la banti ya xtal, amado hermano, stsintsonlaj ya xtal te ya la campanael. Sna'ojik la ix abi te pueblo te ma ba tsakbilik a te ta chamel, a tal me te winik te ay xchamele, ya sk'ej sbajik. Yu'un la ma ba ya stsakotik a te ta chamele. Pero a me ini, amado hermano, tal te winike, stsintsonwan talel o xtintonwan te scampanae, ta spajkan sba ta ye'tal yok te Jesús. Jich ya yal te sk'op te Diose. Y se postró ante él diciendo: Señor, si quieres, xchi. Awoy, amado hermano, bin ta yal. Ta spajkan sba ta lum y pakalix ta lum a, la yalbat: Kajwal, teme yakuk ak'ane, te yakuk ak'ane, xchi, ya xju' awu'un te yak alok'es te bin stsakojone, xchi. Awoy, amado hermano. Este hombre, su gran necesidad, amado hermano, con su gran necesidad, vino ante los pies del Señor. ¿A qué? Dice la Biblia, a postrarse. Y estando postrado, él le habló al Señor: si quieres, puedes sanarme o puedes limpiarme. Pero ya kiltik te bin sutbot yu'un te Jesuse, kermanotak, ja' te ya yal te Jesús la sjach te sk'abe, xchi, y la stsak o la spik. Ya jk'an, xchi te Kajwaltike. Limpiouk ya xjilat, xchi sk'oblal. O yo'tik ya xlekubat, xchi sk'oblal te winike. Y ta yorajil nix lok' bajel spisil k'a'el chamel te ay ta sbak'etale, xchi. Away, amado hermano. Ja' yu'un ya yal te k'ayoj: ese es el Cristo quien yo predico, xchi. Ay yu'el te Kajwaltike, amado hermano. Ay yu'el te kuxul Dios te jch'unojtike, kermanotak. Pero, amado hermano, Kiltik te bin k'ot ta skuenta te winik te tsakbil ta k'a'el chamele. Tal la spajk'an sba ta ye'tal yok. Tal sk'opon. Tal yalbe wokol: Kajwal, jch'uunej te ay awu'ele. En pocas palabras jich la yal: Y jch'uunej te ay awu'ele, y jch'uunej teme yak ak'ane ya xju' awu'un te yak alekubtesone. Te jo'otik te ay ya stsakotik te chamel normal xkaltike, kermanotak, jich ya sk'an ya jpastik ejuk, amado hermano. Ay wan chamel te ya xtal ta jtojoltik físicamente, ya stsakat te k'ajk'e, ya stsakotik te k'ux bakilale, ya stsakotik biluk sbiil te chamele, amado hermano. Pero jayeb buelta talotikix ta stojol te Dios ta sleel te ya jpajk'an jbajtik ta lum ta sk'oponele, mayuk, amado hermano. Ay to jk'antik. Pero wokolyal Dios yu'un te yak to snojptesbelotik ta ora ini bin ut'il ya sk'an ya xtalotik ta sk'oponel o ta sk'anel te ayuda, te koltayel ta stojol te kuxul Diose. Muchas veces, amado hermano, ay te jnecesidadtike, y lejos de que ya xtalotik ta stojol te Kajwaltik, ya xnamejotik bahel. Mayukix sbujts' k'inal, ma xbonix ta templo. Es que ma xya'iybonik te jbak'etale, ma xya'iybonik te jwokole. Hermanos, talukotik ta stojol te Diose. Taluk jlejtik jich bit'il ya yal te leproso winike: Y he aquí vino un hombre leproso, te xchihe. Tal ta stojol. Ay te ay a te Kajwaltike, amado hermano. Pero ma ba la yal te mach'a ay ta chamel: Ak'a taluk te Kajwaltik, ak'a ta spoxtayon teme ya sk'ane, ma ba xchi. Ja' bajt ta sleel, ta stajel, ja' bajt nojpij bahel te banti ay te mach'a ya xju' yu'un te ya spoxtayot yu'une, amado hermano. Ja' yu'un te ya kal te ya jpastik invitación ta ora ini, amado hermano. Ay bal aproblema físico, ay bal problema ta akuxlejal, ta stojol te amatrimonio. Ay bal aproblema ta stojol afamilia. Ay bal awokol, amado hermano, ta chamel. Ay bal amel-o'tan. Ay bal binti tal ta atojol, amado hermano. Repente ma jna'be sbijil, pero te ja'at te ana'oj. Ay bal bin ay ta atojol. Bin ya sk'an ya jpastik ja' sakube k'inal ini, amado hermano, ma ja'uk nax ini, sino que siempre ja' te ya xtalotik ta stojol te Diose. Pero ¿cómo? ¿Con qué actitud, amado hermano? Bayel sk'oblal te actitud te ya kich'tik talel te k'alal ya xtalotik ta stojol te Diose, porque ya yal: Vino y se postró, te xchi. Amado hermano, en español para que todos me puedan ayudar. ¿Un hombre altivo le será fácil el postrarse? ¿Ya bal xju' yu'un ya spajk'an sba ta lum ta sk'anel koltayel te toyba winike? ¿Ya bal xju' yu'un ya spajk'an sba ta lum te mach'a ya ya'iy sba te mero ay stak'ine, amado hermano? No, ma'uk. Uts'inel la ya'iy teme ya awalbe pajk'an aba ta lum k'opontik te Diose. Uts'inel la ya'iy te mach'a toybaje, uts'inel la ya'iy te mach'a la ya'iy sba te bayel stak'in o ja' ya skuy te ay te stak'in te ma ba ya xju'ix ya skejan sba yu'une. Ay bayel buelta ya kaltik, amado hermano: Yo no me postro, yo no me arrodillo delante de los hombres, te xchiotike. Bueno, depende, va. Pero ya yal to, amado hermano, tal te necesitado, amado hermano. El necesitado vino, se acercó y la spajk'an sba ta lum, xchi te sk'op te Diose. La sk'an te koltayele. Te ya spas postrare, amado hermano, aquí jpastik entender, se humilló delante del Señor. La spejk'an sba ta stojol, la spas reconocer: Kajwal, ja'at muk' Diosat. Ja' yu'un li' ayon ta atojoli. Te jo'one talemon ta jun te banti la jajch la ya'on kil, la jnop sk'op Dios te jpapae, te jme' jtate. Ja' te k'alal ya xk'oat a te ta templo ya kejan aba. Ya k'opon te Diose, kejelat a. O ya kanijan aba, xchi. Pero ta ora ini ay bayel buelta ma ba ya jpasix. Como que ayix ch'in toybajil ta jtojol o ya xk'exawonix ta spasel. ¿El por qué? Muchas veces, amado hermano, yo cuando era niño, mis papás me llevaban a una iglesia y me enseñaron de que llegando me tengo que postrar. O sea, tenemos que presentarnos delante de Dios con una oración, pero de rodillas. Pero ahora ya no lo hago, hermanos. Entonces, primero hazlo tú, hermano, dirá cualquiera, ¿verdad? Pero la invitación que nos hace el Señor, la xchi. Y te necesitado winike nos está enseñando cómo nos tenemos que acercar al Señor. Bin ut'il ya sk'an ya xnojpijotik ta stojol te Kajwaltike. Ma ja'uk te toybaj ya xtalate, sino que ja' te humilde ya xtalotik ta stojol te Diose. Te ja' ya jpastik reconocer que solamente en Él y todo con Él podemos encontrar lo que estamos necesitando, amado hermano. Porque aquí vino un hombre leproso y se postró ante él y le dijo: "Si quieres, puedes". O sea, tiene la fe, amado hermano. Se humilló, amado hermano, y de ahí humillándose y le dijo: "Yo creo que si tú quieres, hoy mismo voy a quedar sano". ¿Y qué le pasó? "Quiero", dijo el Señor. Porque, hermanos, a veces decimos: "Vas a venir en la tarde". Si el Señor quiere, sí. El Señor sí quiere que vengas. Pero nosotros somos los que a veces: "Ah, es que ay problema, hermano". Ma xawa'iybon te, hermano, ay problema, la' jpajkan jbatik ta lum. Jokin jbatik li', kermanotak. Ay, hermanos. Ay mach'a la jk'opon y ma ba kalbe te sbijil porque no se vale, pues. Bin yu'un te ma xtalatix ta templo. Es que ma xawa'iy te jwokole, hermano. Ay awokol ay. Y bin yu'un ma xbotikix ta templo, chel la jkut. Es que ya yilon te yane, ya yalon te yane, y bi, ma la spatbon ko'tan, hermana, la jkut. Kaso ja'uk ya xbajt ta le te winike, teme ma la spatbat awo'tane, manchuk. Ok'etay aba, kok'etay jbatik ta stojol te Diose, ja' bayel sk'oblal abi, amado hermano. Ay jnecesidatik, ya jk'an jch'in carro, xchi, ya jk'an jch'in moto, bit'il ya xbejenon ayo, ma xwokolijinonix a te ya x-a'tejone, xchi. Pero abi ya yipal slejel te sk'op te Diose, la jkut. Ja' primero ya jpasbetik te bin a sk'an yo'tan te Diose, y de ahí ya yal te sk'op Diose, ya ya'bat por añadidura te xchi, pero teme, hermanos, teme ya apas aba apartar ta stojol te Diose, ban k'an taluk te abendicione. Bin ut'il k'an ya'bat te bendición te Dios te xchajpanbeyejatix ya ya'bate. Repente nok'olix chukbebel a te sch'in moñoil te Kajwaltik ya ya'bate amajtane. Pero teme ay xanix bin talel la lajinbey yipal o kejchajat la apas congregar yu'une, tey jila te amajtane. Ja' yu'un ya yal: "No dejes que otro ya spas recibir te acorona", te xchi. Ma xawak' te yan mach'a yich'bat a te acorona te chajpanbilixe, xchi. Hermanos, ja' yu'un ya kal te leprosoe tal ta stojol te Diose. Reconoció que soy necesitado, yo voy a ir a los pies del Señor, xchi. Y me voy a humillar ante él, xchi te leprosoe. ¿Y qué encontró? Misericordia yu'un Kajwaltik. ¿Qué halló? La stas misericordia, amado hermano. "Si quieres, puedes limpiarme". Jesús extendió la mano y le tocó diciendo: "Quiero, sé limpio". Y al instante su lepra desapareció. Ay, amado hermano. Ahora ta ora ini, amado hermano, eso es lo físico te la jkalixe. Pero ta skuenta te espiritual, kermanotak, jnoptik sk'op Dios. Amén. En la cuenta espiritual. ¿Cuántos de los que estamos aquí hemos pecado? Yo soy uno de ellos. ¿Qué haces ahí entonces, hermano? Bájate, xchi wan te yane. Pecador. Hermanos, el leproso había caído en pecado, jich kaltik, amado hermano. Pero este pecador, amado hermano, escuchó que estaba ahí Jesús. Bin la spas. Ma spas xboon, como ay jmul, ma ba xchi, amado hermano, sino que tal sok te smule: Kajwal, li' ayoni, la spajkan sba ta lum, amado hermano. Ja'ate mayuk amul, jo'on te jmul awilone, jo'on te ma xtojobone, jo'on te ijlubtik jbae, xchi ta sk'oponel te Diose, pero Kajwal, ay jwokol. Y bin jalbot? Yo'tik nix ya awich' pasbey perdón te amule, xchi sk'oblal. Porque nada ma way, amado hermano, te mach'a te ya stsakot ta lepra ta jich tiempo, ja' te mach'a ya spas te bin chopole, te ya spas te mulile. Y ta ora ini repente, amado hermano, li' ayotik ta templo. ¿Cuántos se quieren? ¿Me pueden ayudar, amado hermano? Puedes ver tu cuerpo si hay algunas llagas ahí. Mayuk melel. Ay niwan te la sti'otik ta la zancudoe, pero eso no es lepra. Podemos ver que nuestro cuerpo está limpio, bendito sea Dios. Ay wan la sti'otik ta la chakis te bit'il ta jalele, ta la ch'in us. Tut xenen la swe'at, pero ma ja'uk te lepra sbijile, amado hermano. Pero te ta ko'tantike repente ay te ch'in lepra, amado hermano. Repente ta ko'tantik ay wan te jlepratik sin darnos cuenta, kermanotak. Y bin ya sk'an ya jpastik abi, amado hermano. Tsajtay me jbajtik, amado hermano, porque teme ayix lepra ta awo'tane, poco a poco ya me spasat alejar ta stojol te Kajwaltike. Pero bin ya sk'an ya jpastik, Ja' te ya jpastik jich te bit'il winik te leproso sbihile. Tal ta stojol te Diose: Kajwal, la jpas te mulile. Kajwal, la jpik, la jkuch', la jtsak, la jkil, la jka'iy. Ochon a te banti ma spas ya x-ochone, Kajwal, li' ayoni. Y bin ya spas te Kajwaltike, ja' te ya sch'aybat ta yo'tan te amule. Te ya spasbotik perdón yu'un te jmultike, kermanotak. Melel nada ma awa'iy te mulil sok te lepra, es lo mismo, amado hermano. Ma ba físicamente ya xchiknaj ta jbak'etaltik, pero ta sit te Diose ja' jun lepra te mulile, kermanotak. Pero ka'betik sbihil te leprae. Ah, pero te jo'one, hermano, mayukix lepra ka'iy. Mach'a ilin k'ax tal semana, amado hermano. Ay mach'a ilin. Ma xtal te hermano, banti ay, ilaw k'axix ta yorahil te servicio, xchiyotik. Híjole, hermanos, ayix ch'in lepra. Pero te Diose, amado hermano, yak yalbel ta ora ini: La' ta jtojol ya jlok'esbat te ch'in leprae. Porque teme ma la awak' ta lok'esele, ma la kak'tik ta lok'esele, amado hermano, ya me xmuk'ub te leprae, amado hermano. ¿Cuántos escucharon que algún hermano estaba hablando mal de él? Mayuk, aquí puras orejas santas, gloria a Dios. Pero bayel vuelta jich ya xk'oht ta pasel, amado hermano. Ay jo'otik nix entre hermanojotik, tal lek k'axel ya jtut ka'be jbahtik. ¿Cuántos somos hijos? O no está nuestro padre espiritual, ¿verdad? ¿Y qué hacen los hijos cuando no está el papá? Ya snitbe sba ta sjolik, ya sluch sbahik ta tek'el. Ay ya xjul tal te papa, te mama, sijk'emix sti' ba. Bila spas. Yaltesot yu'un te swixe, te sbankile, te yijts'ine. Jichotik ta skuenta espiritual, amado hermano. Ah, ma xbon, como ma taj papá, ma xbon, mejor ya xbon ta nuxel. Bueno, sin darte cuenta ay ch'in rebeldía, lepra. Sin darte cuenta, amado hermano, ay ch'in orgullo llamado lepra. En otras palabras, sin darte cuenta ay ch'in ilinatix ma la tsakix te la tut chenek', la wich' luchbeyel ajk'abeye yu'un te jnantike. Lepra. O laj tonik xawe, pero bin yu'un ik'ajk'em a la chenek'e, xchihotik ta utaw. Lepra. Bin yu'un ma sujt sba hermano ta yalel sk'op Dios, ko'tanix we'ix te bin xchajpamel te hermano. Lepra. Bin yu'un ja' la yal sk'op Dios, ak'ik yilel te hermano ta yalel sk'op, ay mach'ik yan la yotsik yilel, la stsakatix lepra, hermano. Pero te bin bayel sk'oblale, amado hermano, lo bonito de todo es que Dios ya la' ta jtojol. Jlejtik te Kajwaltike, amado hermano. Kak'tik ta lok'esel te leprae, amado hermano. Amén. Ayuk bin ut'il ya sjeltabotik te Kajwaltik te ko'tantike, amado hermano. Porque ya kiltik te winik ini, amado hermano, si quieres, si quieres, la yalbe te Kajwaltike, si quieres puedes limpiarme, te xchije. K'ambetik te Kajwaltik te mach'a ya xu' ini. ¿Sabes quién es el que puede quitar la lepra que hoy traes y yo traigo? Ja' te Kajwaltike. Pero bin ut'il ja' te ya kawal, Kajwal, li' ayon. Mero leprosoon, Kajwal. Utawanon y k'alal ilinemonix ay bayel bin chopol lok' take. Ma jna' teme ay la awilikix, amado hermano. Cuando se enoja uno, como que la lengua se desconecta del cerebro. A mí me pasa, pues. Ahí oran por mí, hermanos. No sé usted cuando se enoja, ¿qué le pasa? Pura aleluya, gloria a Dios, le bendiga, hermano. Jich bal. Me sale lo carnal k'alal ya x-ilinon. Teme jo'on naxe, pasbonik perdón, hermanos. Pero teme jichotike, k'ambetik Dios, ja' sakube k'inale, Kajwal, koltayawon. Jeltabon te k'alal o'tane. Lok'es aba spisil te ala lepra te ay ta jkuxlejale. Amén. Ya kiltik xan bahel, kil teme ya yak' tiempoe. Ta Marcos capítulo 1, verso 40. Tal ta stojol jtul k'a'el chamel. K'a'el chamel. La skejan sba sok jich la yalbe bayel wokol te Jesús: Teme yak ak'ane, ya xu' awu'un te yak alekubtesone, xchi. Awa'iy, amado hermano, ja' te la jkaltikix te naxe. Tal ta stojol k'a'el chamel. Ay a necesidad, amado hermano, físicamente. Ay wan jnecesidadtik económicamente. Ay wan jnecesidadtik, amado hermano, en todas las necesidades xkaltik jich. Talukotik ta stojol Jesús. Taluk jkejan jbahtik. Taluk jpahkan jbahtik ta sk'ambeyel koltayel te Jesús, te xchije. Necesidad ay ta stojol te winike, chamel. Tal ta stojol Jesús. Teme yak ak'ane, ya xu' awu'un te yak alekubtesone, xchi. Pero ya kiltik ta verso 41, te Kajwaltike movido a compasión te xchie. Porque te Kajwaltik, una de las cualidades de Jesús ja' te bit'il yal lom bayel sk'uxul yo'tan, lom bayel k'uxotik ta yo'tan. K'alal la yil te winik te tsakbil ta k'a'el chamel, te pakalix ta lum sk'anel te koltayele, la tux k'uxet la ya'iy ta yo'tan te Kajwaltike. La sna'be yo'bolil sba, la sjach sk'ab, la spik, sok jich la yalbe: Ya jk'an, ak'a lekubukat, xchi. Ma jna' teme la apas recibir, amado hermano. Si usted hoy vino necesitado, amado hermano, ya sea por, bueno, ¿vino usted necesitado, sí o sí? Yo sí extraño a mis cachorritos. Hoy sí estoy solo, bueno, con mi esposa, pero hacen falta. Y vengo: Señor, guárdalos, guárdamelos allá. Y ya les escribí: ¿Cómo están, hijitos? Pues están emocionados porque llegaron apenas anoche. Y que así ese mismo gozo permanezca durante la semana, porque conforme va pasando día 1, día 2, a veces ya se empieza a sentir la ausencia de papá y mamá, y así más nosotros como padres. Por eso vamos a hacer reunión para que no nos sintamos solos, nos consolamos entre unos y los otros. Porque, hermanos, pero ya yal te sk'op te Diose, Jesús la sna'be yo'bolil sba, la sjach sk'ab, la spik, sok jich la yalbe: Ya jk'an, xchi. Hermanos, hermanas, ay jnecesidadtik, jkejan jbatik ta stojol te Diose. Si es necesario, jpajkan jbatik ta lum. Te postrar te ya yale, amado hermano, ma ba ya jpas, porque ma sk'anix kuts'el te jbisagra, kermanotak. Pero te ya yal te ya jpajkan jbatik ta lume, ja' te bit'il yak akejan aba. Y te abi yak akojtes ta lum te ati'baje, ya sta piso te ati'baje. Ja' ya yal postrado, xchi. La snijan sba, la spajkan sba ta lum, la yalbe: Kajwal, na'bon yo'bolil jba. Ay te jwokole, y jalbeya bi sbijil te awokole. Ay chamel li'i, o mayuk kal atak'in, mayuk ka'tel, mayuk jwe'el, o ya jk'an te wa'ye, Kajwal, a'bon. Pero ay bayel buelta kal: ¿Bin ya'el ya awa'iy te k'alal mach'a ya xnojpij ta atojole? ¿Me das? Ni siquiera, por favor. ¿Ya bal awa'bey? ¿Alguien les ha tocado a ustedes, no? ¿Les ha tocado que alguien se les acerca y ni habla y solo extiende su mano? Ya sabemos que está pidiendo, pues, pero también nosotros los humanos somos medios orgullosos. Que me diga, por favor, porque él es el necesitado, y si no, mayuk, xchiotik. Hermanos, ya yal te Kajwaltike: Jpajkan jbatik ta lum ta sk'anbeyel, por reverencia. Kajwal, li' ayoni. Li' ayoni, Kajwal, na'bon yo'bolil jba. Porque jch'uunej teme yak sk'an awo'tane, yo'tik nix ya xlekubon a te ta chamele. Yo'tik nix ya xch'ay bahel te sk'uxul te bin k'ux ya ka'iye. Yo'tik nix ya alejbon bin ut'il ya xtal te jwe'el kuch'ele, te jtak'ine, o ya awa'bon ka'tel yu'un ya xbohon te ya jtaj talel te we'elile, xchiotik ta stojol te Kajwaltike, amado hermano. Pero ya sk'an te ya xnojpojotik ta stojol te Diose. Usted y yo ya pecamos. Ayix a lepra sin darte cuenta, amado hermano. Y bi sbijil te pecado, amado hermano, bayel. Ma ja'uk nax teme la atsakix te ach'in botella bajt awuch' te xchuxpukuj ya yal te jmamaje. Ma ja'uk nax, amado. A te jo'one mayuk ya jpasix mulil, hermanos. Ma xboonix a te ta banti sna te ya xchonot te xchuxpukuje, xchi ta jalel. Ah, pero bueno te ya ka'iytik te ch'in ilimbaje. Ah, pero bueno te ya ka'iytik tut lejaw ta k'op, amado hermano. Snich'anotikix Dios jich. Ma ba ya jpasix te yane, pero ya to jpas te yane, pero es lo mismo lepra. Ma jna' teme k'uxe, pasaik me perdón. Pero ya to jmulantik spasel baheltik, ya to jmulantik yalel te yan hermanoe. Ila laj awila me hermanoe, ila awila te yijname, te smamalale, te yal snich'an, ya to jmulantik, hermanos. Ja' yu'un ya sk'an ya jpastik te ya xtalotik ta stojol te Diose, te ya jlejtik te Diose, amado hermano. Amén. Amén. Ja' yu'un jich, kermanotak, en esta mañana yo les invito, jtejk'an jbajtik. Pidámosle a Dios: Señor, si hay lepra en mí, y si quieres, yo sé que puedes limpiarme. Hermano, abeya sbijil. Físicamente o espiritualmente ay te ja' leprae. Chamel físicamente, repente ay jpisiltik, ayix ch'in artritis, ayix ch'in triglicérido, amado hermano. Ay wanix te ch'in bintik k'uxik ta jbak'etale, yo padezco de quiste. Ja' jun chamel físicamente. Pero te leproso, ella me enseñó cómo se tiene que pedir a Dios, cómo se le tiene que pedir. Ah, la atajix amul ta stojol te Diose, no te alejes. Ma xawak' te ya snamijtesat bael ta stojol Dios te mulil te la apasixe. Nojpijan talel ta stojol te Jesús. Te Jesús ya sk'an ya xch'aybat ta yo'tan te amule. Quiere perdonarnos nuestro amado Jesús. Él nos está diciendo: ya pecaste, hijito, vení y platiquemos. Y ya jch'aybat ta ko'tan te amule, xchi. K'opontik Dios, amado hermano, no importa, ya pecaste, ya pecaste, ya lo hiciste, ya estás contaminado de la lepra, del pecado, pues. Pero bendito sea Dios. Te ya yalbotik ta ora ini: ya jk'an, xchi. Quiero, xchi te Kajwaltike. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchane, ya xnojpojotik ta atojol ta ora ini, Kajwal. Lilamal te pueblo, kuxul Dios. Lilamal te jun pueblo, amado Dios de la gloria, te ya jpaskotik reconocer te ay te ch'in lepra ta jkuxlejalkotike, Kajwal. Ma wan ba físicamente te leprae, Kajwal, pero espiritualmente ay wan te bintik chopol jpasojkotike, kuxul Dios. Que a la larga ya xju' ya spas spitonkotik lok'el ta atojol. Ja' yu'un ta ora ini, Kajwal, ya jk'anbat en el nombre de Jesús te yakuk sk'an awo'tane jich te bit'il la yal te winike, ya xju' awu'un te yak alok'es bael te lepra te la jkatinkotike, kuxul Dios. Koltawonkotik sok te puebloe, kuxul Dios. K'ejbonkotik bael spisil a te lepra te stsakojonkotik ta ora ini, Kajwal. Ayuk bin ut'il sbujts' ko'tankotik, ayuk stse'elil ko'tankotik, ya jleachankotik ta te ach'ul k'ope, Kajwal. Ayuk bin ut'il jich ya xk'ot ta ko'tankotik te bin ut'il la yal te winik leproso te tal ta atojol te la spajkan sba ta lum ta yalel: Li' ayoni. Teme ya sk'an awo'tane, ya xju' awu'un te yak alekubtesone, xchi te winike. Jich k'ot ta stojol, jich la sta te bendición, jich la sta te k'uxultayel awu'une. Kajwal, nojptesa me awonkotik ejuk jich te bin ut'il te puebloe, Kajwal. K'alal ay jnecesidadkotik, ya sea que física o espiritualmente, Kajwal, yakuk xju' ku'unkotik ya jpasbakotik humillar ta atojol. Yakuk xju' ku'unkotik, amado Dios de la gloria, xtalonkotik ta atojol. Te manchuk ja'uk ya spasonkotik apartar por completo te bintik ya xtal ta jtojolkotike, Kajwal. Ja' wokol ya kal te atojol iche, Padre amado, en el nombre de Jesús. Auxílianos, papito lindo. Auxílianos, Padre amado, en el nombre de Jesús. Si hay alguna enfermedad físicamente en el cuerpo de nosotros, oh amado Dios, que está, Padre amado, queriéndonos apartar de tu presencia, te rogamos en el nombre de Jesús, te apiades de este pueblo, te apiades de esta iglesia, Señor, y quites en el cuerpo de nosotros, Padre amado, toda enfermedad física. No importa cuál sea el nombre, lo único que creemos, Padre amado, como dijo este varón, si quieres, puedes sanarnos hoy mismo, Señor. Y Padre amado, esperaremos la voluntad tuya y tu respuesta, Padre. Pero también en el lado espiritual, Padre amado, reconocemos delante de ti que de alguna manera nos hemos contaminado de algunas cosas leprosas, Señor. Y que eso, Señor, a la larga nos puede apartar de tu divina presencia. Es por ello que hoy, en el nombre de Jesús, pedimos y clamamos y te decimos: aquí estamos, y si quieres, puedes limpiarnos de toda esa lepra, papito, porque creemos que tienes el poder, la autoridad, Señor. Tú eres el único, nadie más, Señor. Nadie más, Padre amado, puede hacerlo. Y aquí estamos rindiéndonos delante de ti, Padre amado, en el nombre de Jesús, buscando tu auxilio, buscando tu socorro, suplicándote, Padre, que toda lepra que pueda haber en cada uno, en cada hombre, en cada mujer, en cada joven, hoy, en el nombre de Jesús, sea quitado para honra, para gloria tuya, Señor. Transforma nuestra manera de pensar, transforma, Padre amado, este corazón, Señor, pecaminoso. Danos un corazón como el tuyo, Señor. En el nombre de Jesús te lo estamos pidiendo. Muchas gracias, papito. Wokol awal, Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu. Jeltabon te ko'tankotik te lom k'ayem ta spasel te mulile. Ja' xawa'bon te awo'tan te mayuk mulil tey a, Kajwal. un corazón como el tuyo, que no ha pecado. Padre amado, que nuestras venas corran tu sangre, Padre amado, tu genética, te ma ba k'ayem ta spasel te mulile, Kajwal. Ja' wokol ya kaltik ta atojol ichej, Padre amado. Ak'botik te transfusión, cambio de sangre, Padre amado. Ja' wokol ya kal ta atojol. Pasa bendecir te puebloe, abeya me yip yok sk'ab yu'un ya jmaliyxankotik te schebal servicioe, Kajwal. Sokuk sbuj ko'tankotik ya xjilonkotik li' ta lugar ini. Ja' jk'opkotik ta atojol ichej, Tat, te ja' muk' Diosat, te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Gloria a Dios. Tey laj ko'tantik, amado hermano, ta snopel te sk'op te Dios. Ta skuenta, bueno.